nunca hacemos conciencia del sueño. Como es un periodo que no tenemos conciencia, no estamos despiertos, no sabemos qué sucede, muchas veces no sabemos cómo dormimos, pero hay que aprender a escuchar nuestro cuerpo y a ver esos síntomas que vamos normalizando a través de los años y que reflejan que no estamos durmiendo bien. ¿Lo estamos normalizando, el no dormir bien? Sí. O sea, ya es normal, decimos, es normal, yo duermo 4 horas, me levanto en la noche, ya es normal. Y no es normal. Exacto, como roncar, también lo normalizamos y no es normal roncar. Si estamos roncando, ya no estamos durmiendo adecuadamente porque no nos oxigenamos bien.